Қайырлы кез, қадірлі достар, туғандар, келген қонақтар. Бүгін бізде қонақта Урал ерсігі, Иремел хандуғасы, Абдулла ағай Султанов. Әліхіз бүтігізгелі таныш халқыбыздың гимні болып яңғыраған мәшһүр Урал ерін тыңланығыз. Учалы яғында ғына ерлана тұрған халық ері Тұман. Абдулла ағайға бүгін ярдам етелер еш құрайсы Тахир Хамитов. Һәм Башқұртстандың атқаданған сәнғат шмәкәрі Юлай Ғайнетдинов.
Сивай.
әкәй. Ера Шафик.
Йырсы хакында һүз әйтү өчен мин сәхнәгә филология фәннәре докторы, республикабызның Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Әхмәт Сөләймановты сакрам. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле кардәшләр, якташлар, туганнар. Бүген без ифрат зур, ифрат тәрән, хисле кеше менән очрашабыз. Менә борын әйтә торганнар иде. Яйдың көндәрендә җәннәттең бер мөешкенәһе күренеп кала имеш дип. Яйды бөтәбез дә көтеп алабыз, хәзерланабыз, хукланабыз һәм башкалар. Шуның бер мөешкенәһе, җәннәттең бер мөешкенәһе булуын күз алдына килтерегез дә, җәннәттең үзе ни икәнен күз алдына килтерегез. Менә бүген безгә Учалы ягыннан, Йыр иленең бер мөешкенәһен күрһәтергә кунактар килгәннәр. Әйдәгез әле шул Йыр иленнән килгән кунактарны иң элек тәбрикләп алайык. Бүген Абдулла агай яңгыды гына түгел, ул тагы үзенең якташлары белән сыгыш яһаячак. Хәтерегездә микән, уга 60 яшь тулган көндәрдә без юбилейный һарайында очрашкайнык. Һәм шунда миңа әйтергә насип булгайны. Киләһе очрашканда Абдулла Султанов белән генә түгел, Салават премия лауреаты Абдулла Султанов белән очрашырга язган ине дип Аллага хыгынгайнык. Әлхәмдүлиллаһ, бүген без Салават Юлаев премия лауреаты Абдулла Султанов белән очрашабыз. Абдулла агайды туган көненнән котлайык. Ил солтаны була, ир солтаны була. Абдулла Султанов ул ир солтаныла, ил солтаныла, йыр солтаныла, моң солтаныла. Шуңа күрә без уның иҗатына артабан ошо солтанлык дәрәҗәһеннән түбән төшмәһен дип теләк теләйек. Мәскәүдә бер фестиваль вакытында бөтәгезгә таныш булган композитор Хреников әйткән: "Был йырсының тавышы үзенә караганда 20-25 яшькә яшерәк." Абдулла агайды без белгәндән уның тавышы ошо, киләсәктә дә уның тавышы шулай гел яшь булып калһын, һәр вакыт безне илһамландырып торһын, без уга кунакка, ул безгә кунакка йөри торһын. Рәхмәт. Әхмәт агай, һеҙгә ҙур рәхмәт. Хәҙер Абдулла агайды ҡотлай, уның яҡташы, беҙҙең үҫеп килгән йәш йырсыбыҙ, уй буйы ҡыҙы Химма Янбердина. Башҡорт халыҡ йыры Шәһүрә аҫыл ҡыҙ бала. Юрга
Хәзер башкорт халык йыры Маһи Сәрвәр. Сәхнәдә Фәйзи Гаскаров исемендәге Башкорт дәүләт халык биюләре ансамбле кызлары Алху Шафигуллина, Альмира Шарафетдинова һәм Башкортстанның халык артисткаһы Римма Шәмсетдинова Бөрьән кызлары.
Башкортстандың халық артисткаһы, республикабыздың Салават Юлаев исемендәге быелгы лауреаты Назифа Кадырова. Агыйдел Кәйдәргә аудар халдым. Кәйдәргә аудар халдым, ак балыккай менән
Егет кенә сақтарда китһен данын, Өфө ядымынан Казанға.
Беҙ тыңлаған йыр саң дүҙәк булды. Был беҙҙең учалайғанда бик киң таралған, йырлана торған йыр. Әле йырлап торам да, күҙ алдына Абдуллағайҙың йәш сағы килде. Мин аны йәш сағына күргәнем юҡ инде, просто фантазия. Бүтән бәлкем шулай бесән сапҡан сағында, көтөү көткән сағында шул йырҙы гөрләтеп, йырлап йөргәндер әле Абдуллағай тиеп. Әйе, Абдуллағай, беҙ йәш йырсылар, мин урта буй университетында үҙем дә була инде. Был беҙҙең өсөн бер мөғжизә. Беҙҙең өсөн ул бер профессионал йырсыларына тип инде менә аның кимәленә тиклем әле беҙгә үҫергә. Рәхмәт, Абдуллағай, һеҙҙең өсөн йырлағыҙ, беҙҙе ҡыуандырығыҙ, әле оҙаҡ йылдар буйына һеҙҙең тауышығыҙ шулай яңғыраһын. Ә хәҙер ҡолой кантун.
Сәхнәлә учалы кызы, БТРС конкурсы лауреаты Гүзәл Мамина. Сәхнәлә ике шагыйрә, бере учалы кызы Гүзәл Галиева һәм яраткан шагыйрәбез Зөһрә Котлыгилдина. Әгәр дә моңды үлсәй торган үлсәм булһа, мөгаен безнең Абдулла агайның моңы иң тәрән моң булыр иде дип уйлыйм. Безнең халык һәм аз ханлы халыктардан үзләрен зур милләттәр дип һанаган милләтләрнең зур кешеләреннән дә зуррак, бөегрәк таланттар туа. Мин уйлыйм, Ходай Тәгалә безнең күк ябер зулымды күп күргән халыкка юаныс итеп бирәлер дип шундай зур таланттарын. Мин Абдулла агайга Uzun гомер һәм үзебезнең халыкты шатландырып, юандырып, әле оҙак итеп, хау-сәләмәт булып яшәвен теләйем. Һәм үземнең бер бәләкәй генә шигыремде моң тураһында бүгенге байрамы менән котлап бүләк итәм. Бұл моңга мин гомер буе килдем. Хаш кылырга барган мусулмандай, Кумбураны кырккан йөҙҙәремде изге ярданда мин юғандай, шул моң менән йәнем ҡушылғанда.
Бәйлһеҙ ҙә, бәйһеҙ моң дарьяның шишмә башын төпсөп, юллап киттем. Ә ул мине ҡиблаларға түгел, һинең күңелеңә илтте. Мәңге сиселмәҫлек йомаҡ ине, таш кәбәндәй ирәмәлдең наҙы, илгәҙәк тә шишмә, ағыелкәй. Яңы бер сер булды, ҡырыҫ күңелең һәм таштарҙы илатырлыҡ сазың. Ул саз, моңо һине биргән илдең. Ул моңды мин табырымды белдем. Ул моңға мин ғүмер буйы килдем. Bundan bir neçə yıl элек Әхмәт ағай Сөләйманов менән Федора Байнығыманова халык йырҙарын башҡарыусыларҙың концерттарын ойоштороп йөрөнө. Шул концерттарҙың береһе Өфө сәнғәт училищеһында булғайны. Шунда мин бер тетрәткес ваҡиғаға шаһит булдым. Абдулла ағай Султанов йырлағанда залда өлкән йәштәге генә бер ағай илап ултырҙы. Беҙ күнеккәнбеҙ бит инде, ирҙәр күңеле ҡаты, улар ни тиклем генә ауыр булһа ла күҙ йәштәрен тышҡа сығармай тип. Бына шундай ирҙәр илатырлыҡ йырҙар башҡарған Абдулла ағайҙың шул тиклем таланты алдында мин ошо тетрәткес ваҡиға минең күңелемә бик уйылып ҡалды һәм мин бик оҙаҡ уйланып йөрөгәндән һуң уға арнап «Йырсыға» тигән бер шиғыр яҙҙым. Бөгөн беҙҙең Өфөлә үткәрелгән уның ижад кисәһендә мин ошо шиғырымды Абдулла ағайға һәм һеҙгә уҡып ишеттерәм. Ауыл халҡын зар илатҡан хаттар килеп еткән беҙгә йыр булып. Абдуллалар һуҙа Буранбайҙы, моңдар таша урғылып. Юҡ йырламай, ил ҡарттары менән бергә илай кеүек көтөүсе, күҙ алдында Йәмәлекәй тауы, Буранбайҙар, Себер китеүсе. Зал тын ҡалған, йырсы уйға һалған. Әйтерһең дә бер кем тын алмай. Халыҡ йырын тыңлап, ирҙәр илай, күҙ йәшенән һис тә оялмай. Тарих үлмәҫ, оҙон көйҙө һуҙыр, Абдуллалар ише ир барҙа. Халыҡ йәшәр, телен, моңон һаҡлап, ирҙәр илатырлыҡ йыр барҙа. Сәхнәлә егеттәр Радик Шәрәфетдинов, Дамир Шәйбәков, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Рафаэль Амантаев һәм Башҡортостандың халыҡ артисы Рим Әбделманов. Едүксә, был быйылғы сәхнәгә ҡуйҙы Башҡортостандың халыҡ артисы Риф Ғабитов.
башкорт халык йыры әрме. Эскадрон.
Мурат. Yemeğe tavuk. Ya male
Тиләү. Композитор Нур Даутов эшкәртүендә халкыбызның йыры Буранбай. Абдулла Султанов һәм Башкорт дәүләт хор капеллаһы башкара. Капелланың художество итәкчесе Бөтәрәсәй һәм Башкортстандың атказанган сәнгать эшмәкәре Таһир Сәйфуллин. Бүген дирижеры Рәйсә Фәрхетдинова дирижерлык итә.